Ahellil 53, Psaume 53. Imeqqranen n icennayen s tjewwaqt, ahellil n umeyyez sɣur Dawed. Ajehli yeqqar deg wul-is: Ulac Illu. Fesden. D leḥram kan i d ccɣel-nsen, yiwen ur ixeddem ayen yelhan. Seg igenwan Illu yettmuqul-d imdanen, iwakken ad d-iwali ma yella win deg-sen yetɛeqqlen, i yettnadin ɣef Yillu. Ḍaɛen merra akken ma llan fesden. Yiwen ur ixeddem ayen yelhan, ulac ula d yiwen. Widak akk ixeddmen lbaṭel, ɛni ur d-rrin ara s lexbar? Tetten deg ugdud-iw am wakken d aɣrum i tetten, ur d-ttaddren ara Illu. Dinna ad d-teɣli fell-asen lxelɛa mebla ssebba, Illu ad issebruzeɛ iɣsan n widak akk d-ikkren ar ɣur-k zzin-ak. Ad ten-tesneḥcameḍ, axaṭer Illu yeǧǧa-ten. Anwa ara d-ifken si Siyun leslak i Isṛayil? Asmi ara d-yerr Yillu agdud-is, Isṛayil ad yefṛeḥ, Yeɛqub ad yezhu.